Tommi tógvagn var að kvarta við hinar eimreiðarnar. Ég alltaf að flytja vagna og færa til sem þið farið svo með í ferðalög. Hinar eimreiðarnar hlógu. Akkurru fæ ég ekki líka að draga farþegalestir? Þú ert of óþolinn móður, sögðu þær. Þú myndir áreiðanlega gleyma einhverju. Vitleysa, sagði Tommi. Ég skal sýna ykkur. Kvöld eitt voru þeir Hinrik einir. Hinrik var veikur. Mennirnir unnu hörðum höndum en Hinriki batnaði ekkert. Honum leið alveg jafn illa morguninn eftir. Hinrik dró yfirleitt fyrstu lestina og Tommi þurfti að taka til vagnana hans. Ef Hinrik veikur, hugsaði hann, verð ég kannski látin draga lestin hans. Tommi flýtti sér að finna vagnana. Komi nú, tautaði hann. Ekkert liggur á, muldruðu þeir. Tommi fór með þá að brautarpallinum og ætlaði fram fyrir þá undir eins. En lestarstjórinn hans leyfði honum það ekki. Enga óþolinmæði, Tommi, sagði hann. Tommi beið og beið. Farþegarnir stigu borð, vörðurinn og stöðvarstjórinn gengu fram og tilbaka. Lestarþjónninn skellti hurðum en samt sást Hinrik hvergi. Tommi varð sífellt spenntari. Feiti eftirlitsmaðurinn kom til að gá hvað væri að og vörðurinn og stöðvarstjórinn sögðu honum frá Hinriki. Finnið aðra eimreið, hrópaði hann. En það bara Tommi, sögðu þeir. Þá verður þú að gera þetta, Tommi, vertu nú snöggur. Þá fór Tommi fram fyrir lestina, bakkaði að vögnunum og var tilbúin að leggja af stað. Enga óþolinmæði, sagði lestarstjórinn, bíddu þangað til allt tilbúið. En Tommi var svo spenntur að hann hlustaði ekki. En veit enginn hvað gerðist næst. Kannski gleymdist að tengja Tomma við lestina, kannski togaði lestarstjórinn í stöngina af misgáningi, en hvað það, Tommi lagði af stað. Þegar hann fór fram hjá fyrsta skiptiskúrnum var veifað og hrópað, en hann stansaði ekki. Þeir að veifa því að ég svo glæsileg eimreið, hugsaði hann upp með sér. Hinrik segir að það sé erfitt að draga lest, en mér finnst það auðvelt. Hraðar, masaði hann og þóttist vera girðir. Fólk hefur aldrei áður séð mig draga lest, það fallegt að því að veifa og hann flautaði, píp, píp, takk fyrir. Þá sá hann skilti sem á stóð hætta. Ansinn, hugsaði hann, nú verð ég að stansa eins og þetta gekk vel. Skilti eru til mestu óþurftar. Hann blés reiðilega píp, píp í flautuna. Teinavörðurinn kom til hans. Halló, Tommi, sagði hann, hvað þú að gera hér? Ég að draga lest, sagði Tommi, sérðu það ekki? Hvar eru þá allir vagnarnir? Tommi leit aftur fyrir sig. Já, hérna hér, sagði hann, ég víst skilið á eftir. Já, sagði vörðurinn, þú ættir að snúa við og sækja þá. Aumingja Tommi varð svo dapur að hann var grátinari. Hrestu þig við, sagði lestarstjórinn, flýtum okkur tilbaka og reynum aftur. Á stöðinni töluðu farþegarnir hver í kapp við annan. Þeir voru að kvarta undan þjónustunni við feita eftirlitsmanninn. En þegar Tommi kom aftur og þeir sáu hvað hann var niðurdreginn, rann þeim reiðin. Hann var tengdur við lestina og í þetta sinn dró hann hana í raun og veru. Lengi á eftir hlógu hinar eimreiðarnar að Tomma og sögðu: Sko, þarna Tommi sem ætlaði að draga lest en gleymdi öllum vögnunum.